Omokonyi bw'omogambi bw'esaburokeseni ya Boronyi, Isaya Mokua, nigo agendererete gwesokia rituko gochia ase erinde ase enchera eyemo y'okweneka ing'o onyarere koba gakorwana amo nebinyugwa bi'ogotindia, na kobeka biara baria bagendererete kobirosia ase enchera eyemo y'okobaira ekoti erio gochia koimokerigwa egetambokero egetindi. Ase anyare koba kagwesokia rituko ria rero na gokora omosako omonene na gosaria ebinto biria bakonyara koba bakoroseria amarwa ayio atancheiri. Ase amarieta n'Isaya Mokua, Omoassistant Chief o Boronyi, korwa rituko rigoro tore omosako, Naende ntwendererete ase chinyomba chiria chiabeire chiabenkia amarwa chitochandete, noo twetire, kwa sababu ntwababwatete, noo bare nkotini bare ntoganyete, toigwe ng'a naki koti yarure hukumu yaye, ase egetambo kero keranyare koruegwa, kebe funso ase baria bande bonsi baendererete nebiasara ebi biatochandire ase amatuko amange ase ekenyoro giaito. Naende nyomba nke chiria nachiria chikonyora chiatigarete twetire oo, amarwa arenge ontweitera, igo bono ntwendererete egasi. Naende twanyora eripoti ng'a nekageire ng'a naende chinyomba echio mbaro baendererete lakini twanyorire ng'a habari eye tiyari yarenge ya bomaene. Naende nkorwa onye okaria ase abanainchi ng'a egasi eye teri gochia gotigara amagega goika twahakikishe ng'a ekenyoro giaito kiarabire. Igo ntogotiga ase amaboko y'abanto babwate ebirengererio ebibe. Korende korwa ase Abayuti baye nigo banyarire koba bakomotogia omogambi Isaya ase enchera eyemo y'okobeka omokia na kobwaterana nabarobwo, erio koeneki ng'a banyarire koba bagokora ekenyugwa ekio getancheiri. Omogambi nabegete omokia ase okorwania amarwa ayasire, nonya nase twaraiteire ndoche na mboboete ake. Tokogania bagende batige, nonya omogambi nakorete egasi engiya. Kominyokania botuko na mogaso nabanto b'amarwa, omogambi oteemire sana, baria tokomobwata ase twensi amo, na egasi eye nebe egokorekana kera engaki. Omogambi nateemete sana omogambi Isaya ko make sure ng'a abana baria batigire chisukuru besoirie ase amang'ana dawa ya kulevya nkoirana bare chisukuru. Igo gagosaba na intwe twensi togosaba amo ng'a abanto bonsi tobwaterane ase ebinyoro bionsi egere tokonyane ebinto ebi ngosiri bire egesasu kegocha bono. Nonya tore togendererete kobwatisia omogambi Isaya iga iga, iga aboroni. Twakorire egasi korwa mambia nonya eserekari tietie torigereria mono, inantwe abwo togokora egasi totari konyora kende. Eserekari erengererie buya nere ebachari, egere abanto babwaterane ase egasi egokora nomokia. Naboigo nigo batebire ng'a biria bakonyara koba bagotumeka korosia amarwa ayio atancheiri, nigo banyara koba bakoimokia egetambokero gi'okobisaria rimo rioka. Ebinto twasariri twaiteire, ebinto biria biakoroseria bionsi twarenge gosaria, ase engencho batoreke bagende ekanisa, nario amagenderero nonya nomochie oo nario orabe omuya. Ase engencho y'esaburukeseni yaito y'oboronyi, omogambi Isaya omokwa oteemire gokora egasi eye ere enene, egere egesaku kebe giankio mbuya mono ekiagera boronyi naintwe tweonchorerie, abana baito basome ankio babe egesaku kia mambia. Noa amang'ana ako na gokwanwa omobe, lakini ase eserekari ere nagase nokora emeremo yaye ensemo yaye bokong'u, na agase tari korara botuko na omogaso noa akwo omenyokani nabarabwo. Ginkoriripoteria Radio Vunegete ase nigiachire nkuma ase obotuki na koyabeka emesa korwa iga ase esaburukeseni y'aboronyi eyio egotoka ime y'eward ya Kiogoro Nyaribari Church Ekaunti ya Kisii. Inche Joseph Nyagaka.